Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Nah guys, hari ini gue mau ngerjain teman gue yang bernama Safari. Gue mau ngeprank dia ya. Gue udah kerja sama sama teman gue, udah kong kali kong sih. Ini biang keladinya. Yeah. Ini apa ini? Sutradaranya. Sutradaranya. Nah guys, korban baru tiba aja ke lokasi. Kita siap-siap ya. Assalamualaikum. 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 Saatnya kita mulai. Di sini gue mencoba mengeluarkan rokok yang satu-satunya cuma gue yang ngisep, dan dia kenal sama rokok gue itu. Ketipu. Ketipu. Minta maaf lah. Adil lo tanggung jawab itu lo. Masa diem sono ini gue lagi berarti astagfirullahaladzim. Lu bagaimana mau ngomong soal gue? Dari kemarin lu udah ngomong-ngomong ya? Tadi gue nggak sadar. Nggak haus. Pantesan bininya ini ada lagi gue. No. Dalangnya. Bisa sih. Orang dong. Kamu jadi gol kok. Apa nih? Dalam. Betul ini soalnya. Aduh, kerjain gua. Kerjanya mana kok? Ini masih belum sadar tuh. Jadi gimana ini mah kok asal tawa aja kalau ngobrol. Jadi ekspresinya gitu amat ya. Dia masih nggak percaya dia. Gua kalau pas gua buka lu nggak langsung gua gitu. Kagak, gua pengen lihat toko Mustang aja. Mustang kok begini? Gua kali ini kayak di gor ya. Yang bisa sih mana belakang itu buka masuk mana belakang. Tapi dia serius banget sih, nggak tahu kagak jadi digituin. Masya Allah. Mulai masuk. Ini kayak orang jadi kayak hidup orang hipnotis. Jadi kaget. Tapi kok gue bisa nengok begini? Aduh. Kok mau pulang dulu Pak ya? Oh iya. Kalau udah malam nih, nggak enak apa kata orang. Iya. Sorry nih, aku ngerjain lu ya. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ya. Ya, maafin gue. Iya, nggak apa-apa. Ngeprank, sorry. Oke. Masih banyak nih. Ya. Ulan. Ya. Makanya lupa lagi refleks. Ini. Iya, bisa mandi. Masih ya? Iya.